Merhabalar. Uzun zamandır video paylaşmıyordum ve sürekli Star Wars işleri paylaşıyorduk. Artık Star Wars işlerini bitirdim. Kafamdaki tasarımlarımı bitirdim. Başka şeylere bulaşayım diyorum. Bu ilk görmüş olduğunuz iki şeyden şömine yapmak niyetindeyim. Bir şömine havası. Şömine yapmak için bir tane LED televizyona ihtiyacınız var. Mümkün olduğunca şöyle orta karar bir şey olsun. Benim çok kullanmadığım bir televizyon vardı. Onu kullanacağım. Bir de karton. Büyük bir jumbo boy karton aldım Koçtaş'tan. Bunu keseceğim, biçeceğim. Bunun etrafına saracağım. Tabii ki sarmadan önce bunun bir tuğla dokusu falan vermeyi düşünüyorum. Yani böyle güzel bir kilem dokusu, böyle bir şömine dokusu vermeliyiz. Sonra niyetim bir şömine videosu indirmek, flaşa atmak. Bunun arkasında flash girişi var. Flash takacağım. Görüntüyü sesli inşallah, böyle çatır çutur yanmalı bir sesli bir güzel bir şey bulabilirsem inşallah. Şömine de orada yanıyormuş etkisi verecek. Bakalım becerebilecek miyiz, göreceğiz. Kartonu kestik, biçtik. Böyle bir çerçeve yaptım. İşte burada şöminenin ateşleri yanacak. Buralara falan tabi biraz ışık da vurur. Tabi buraları boyayacağım. Yavaş yavaş da başladım, gördüğünüz gibi. Tuğla yapacağım burayı komple. Bakalım nasıl bir şey olacak, göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi karton kutulardan tuğla dokusu verdim. Arkada televizyonumuz duruyor. Bir şeyden, internetten bir şey indirdim. Bir şömine videosu indirdim. Sesi yoktu, bir de ses indirdim. Şöyle 10 dakikalık bir video hazırladım. Onu işte birazdan açacağız inşallah burada. Şöminemiz de böyle. Bakalım açınca nasıl olacak göreceğiz. Evet, basıyorum. Birazdan önce çalışmıştı. Evet, gördüğünüz gibi tekrar çalıştı. Ev ortamında şömine, gördüğünüz gibi. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Sesi çok güzel buldum. Görüntü de çok güzel, harika. Biraz daha yakınlaşalım şöyle. Ev ortamında gördüğünüz gibi şöminemiz oldu. Sesi bile ısıtıyor ha. Gerçekten yani. Yani tuğla şeylerini akrilikle yaptım. Kartonun üzerine işte yaklaşık böyle bir kahverengi ile kırmızıyı karıştırıp böyle bir şey yapabilirsiniz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şuralara bile şeyin ışığı vuruyor. Yani şu andan bile ter bastı gerçekten. Bakalım, ışığı kapatalım, bakalım nasıl gözükecek. Evet, ışığı da kapatınca gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel oldu ya, valla gerçekten çok harika oldu, gördüğünüz gibi. Bayağı sesi falan da çok güzel ya. İnsanın evinde kendisi işte böyle şömine yapabiliyor yani. Kaloriferli ev ama şöminemiz olmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle videoyu ters çevirebilir miyim hocam? Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şöyle şöminemizin önüne oturalım. Ay, ay. Şöyle. Evet. Sıcak sıcak. Şöminemizin önünde. Bir ayı postum eksik ama. Şurada yerde bir ayı postumuz eksik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.